nos gusta y que tanto necesitamos para tocar en la iglesia. Ojo, no solamente sirve para worship, sino que también sirve para acompañar en baladas pop y todo este tipo de cosas, porque yo no suelo utilizar ambientes demasiado saturados y demasiado grandes para mis sonidos, porque me gusta ser un poquito más versátil en ese sentido.